Halo, sayang. Bâdâ dimma, sayang? Mayu jhubâ'. Halo? Sapa, kakè? Kakè neng-enneng. Kap, sapa sè ètelpon kakè dâri? Tang cewek, yâ. Nemmo dimma kakè cewek dâri? Engko' nemmo è TikTok. Berapa bulan kakè sawit cewek bân dâri? Engko' dâri sebelum, ah. Dâri sebelum berapa bulan? Sebulanan. Engko' la 7 bulan bân dâri, lanang. Oh, berarti dia pengkhianat. Bi' pas ollè nomer kakè ollè dimma? Cè' la tao neng TikTok, bâdâ tang bân dâri bi' kakè. Bi' tanya-tanya'aghi. Cang dia si Man. Coba engko' tao, saya ini. Engko' baru tao, cè' ajiba. Kok kita puas hati ka kakè, kok. Ada si Maong dan Mekah. Oh, kakè angghuy tenaga dalam. Apa kan mau tenaga dalam? Iya, saya yang paling marah.